Pues eso, pues esto está aquí ardiendo, esta candela. ¡Qué susto! Fíjate, ahí cómo se ve la llama ardiendo, ¿vale? Y abajo se ven las ascuas. Fíjate, espectacular. Le podemos pegar un fogoncillo a los tornillos un poco. Y vemos el humo, cómo sale. Humo. Haciendo humillo. También se podría haber puesto sonido, pero bueno, ya no me puedo parar más cosas, ¿vale? Pero se ha quedado muy bien. Vamos a apagar la luz para que veamos cómo se ve. Fíjate, la candela, muchachos. Las ascuas ahí al fondo, ardiendo, y arriba la llama, además del humo, ¿vale? Fíjate cómo se ve el humo, cómo sale.